Okay. Tunod na nato. Okay. Ito, kugnot na. Ito na. Duha. Arin. Yan, double kill. Kala nyo sa laro lang ng computer meron, ha. Double kill dito meron sa pangawil. Yan. Double kill. Ato, nakabuhi yung isa. Katakas yung isa. Kasi, video-video pa eh. Yan, isa. Okay lang. Bawiin kita mamaya. Isa na lang. Kakawilin din kita mamaya. Takas yung isa. Okay. Yes. Unang kubit sa Sulangan Bridge. Tu, tu, ano, isus. Ay. Dito lamang po 'to. Sulangan, Barangay Binay. Waray TV, subscribe. Si Ari, Rita. Okay. Hello. Kalima na ini. Ano? Baraka na lat. Pili naman. Baraka, pili naman nga kinubit. No. Baraka, di ba? Dito lamang yan sa Sulangan, Barangay Binay. Lapu-Lapu, small Lapu-Lapu. Ay, yung pa, Little Lapu-Lapu. Pampito na. Uran. Sirong-sirong. Sirong na kita kay nauran. Ito. Uy. Uy. Jadi, wat. Pan ko na ini. Walo. Walo pa, o, siyam. Yellowish. Dilawan man lat. Ayan. Pangsyam na ini. Ito. Ito ka na. Ito ka. Op. Oh, oh. Tu. Baraka na liwat. Ta, nakabuhi. Ay. Baraka. Okay, guys. Sulangan Bridge, Barangay Binay. Take a break muna kita. Mabalhin kita ngani pumwesto kay adto, Ito na mga gamit didto. So, ini an Sulakan Bridge, Barangay Binay. So, yan na. Subscribe. This is my vlog for today, Waray TV. Okay. Ito ang the best, oh. Yan. Tatlo. Ayan. Iuran. Sirong kita. Woo! Tatlo. Sabay-sabay. Yan. Triple kill. Yan. Mga, subscribe na. Uran. Waray TV, ah. Thank you. So, subscribe. Isdang dagat. Ito lamang po yan sa Barangay Binay, Palapag, Northern Samar, Sitio Sulangan. Uran pa. Ano, yung ulap. Kadilim. So, ayan. Umaambon-ambon pa konti. Maya-maya na lang. Ayan. Silong tayo sa tulay ng Sulangan, Binay. Okay. Thank you and subscribe. Ay, ito yung gamit ko pala, kagingking. Dilwitan ko kagingking. Siya, tatlo siyang kawil. Ayan. Pain ko, pasay. Una, yan lahat, huli ko. Okay. Okay guys, keep it up, subscribe. Uli na kita. Oh. So, guys, adi na ak sa Cabarasan. Pahuway muna dali. And till next pangawil, part 2 tayo. Part 3, part 4, and so on. So, guys, kita pa subscribe. Waray TV. 21, 22, 23, 24, 25. Yan. 25 lahat. Okay. Yan ang nabingwit natin. And guys, yan na. Ulam na siya. Sinigang or sa local Waray-Waray, tinola. Yan. Tula. Okay, subscribe. Waray TV.